mwancho murigera tukore na se county ya Kisii ni gobono ya mateyemo kurwase kinyorukia masabo kigutuka se wodi ya Gisusu ebunge ya Nyaribari masaba ya Nyarikoba kigwesokia na kuruko boria konyora obwene bwabo enige gocha maiga y'umwaka bwenke yo Simon Otuoma anyatikoba kagusambwa gwikagusiria obugima bwaye n'abantu bataramanyikana gwikira boniga kubwatakana kiringa nigo bamukageretere koba omorogi muri kito Gabriel Nyakundi na sangane ya mateyo nabono twarega ni robot rugasenchira yoboikirano ya mateye mukuru wa sensemo ya masabo ikigutoka ase wodi ya Gisusu ebunge Nyaribari masabe county ya Kisii nigo ekolera obwene bwabo maiga y'umugaka wenka eyo gusambwa ase gukagerwa kuba omoragi bantu bagachaka kona kuga nkaigari ko into bwate dikwanda bobas na gochiyesu bakuga agugo bakona ukura mama taba na shughuli era kairanga na abana tu yaba sambiriga so mama konyora abantu baikire isikwa banga aichira bagukura ngo moibyo tomosambe so unfortunately bagake nyomba yona bagete port sides ko chidirisha murangu chinyasi bagatagora buna muroche ga guchibichecho bagatagora bakarusi tata nyomba na mama no arenge gagu akamata amasawa yatisiko ko nyomba iri ka bamoita akamasawa kisiko akamubeka yisiya ari bakamotongi kunaitire yabekire ngabu abunkora ngimwa mwanya bwatabu isabekire umuriro agenda tewoka aso mungina bwenkeyo oyunyarete gutamakurwa senkeyo elinde kwenyorera obokonyi nigagendrete kurwanira obugima bwaye asenya gitari ya ichoni te omiete mpaka yangu chi amarunsa agatama go chimate para kebisa chisanga kachengi mata iche chikasi nchane mpaka bugakite furonde anda nyagitari no ari nyagitari bunango kwanaiga ichuni kurengana ni amate nigo yerera na goteba buna nigo umugaka oyo asambitwe asokobekererwa koba omorogi ebiriri my cousin Edwin amone na makoyo yore yango mba muhimo gitu bakamwire nyagitari akabwenwa ekera bwena nande baadaye ibarasa njaro setu iyi alengeli kule kumatatu kara yaro siwe barasa untumu agapimu n'abantu banda abange sana bekenyoro ikamana gotuko nguntumu tabugati bibiriri nigo baganiriye serikali gokora obutukia sobwime elinde konyora obwene bwabo munaitire etukumetie etogo sabe serikali ibwatie uya elinde umugako oyo ni familia yaye enyore haki na ukweli. Serikali ifuatilie haya mambo ili watu wachue ukweli na haki itendeke kwa kila mtu. Kingo reporter Gitembe kurwa sebunge Nyaribari masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel.